Mɛn dee la̱t yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th thiaŋ ɛmɛ. Lar jɛ inɛ ri̱w dhɔl diaal tin kuɛn kɛ mɛn kä America, Australia, Canada, amäni Europe kuɛn kɛn yio̱w. Ɛ ci mua ɣöö ɛ nhök. Mi jɔɔc ɛn ɣöö bi gat mi tɔt mi ken kuɛn kuɛn kɛ ciek mi te gaat bäkɛl kä thilɛ diethkɛ kiɛ watkɛ tin kɔ̱ŋ kɛ ŋäc thi̱n, ci ɛ nhök ɛ go̱r yio̱ni. Kɛ ɣöö ci raan mɛn ti cop dhieec dee kuɛn kɛ ruɔ̱n kɛl ɛ cäŋ ti kɛ kuak ti ŋuan bä. Dhɔl ti ŋuan te raan kɛ ciek kä America, Australia, Canada, amäni Europe. Kä jiök kɛn diaal kɛ bä i̱ bi nɛy yɛ kuɛn. Ɛ thuɔ̱k ɛ puc kiɛ puɔl yɛn ɛ dɔr. Ruac ɛmɛ ruac mi ca lat kä tëë kä social media. Ɛn ɣöö ba rɔ̱dan pal piny kɛ tin kɔn ɛn tuɔɔk kɛ rɛy wec Nuɛri. Ɛn ɣöö banɛ jɛ go̱r ɣöö bi kɔn mindan dee wecdan pal ɣöö banɛ jɛ woc dee rɛ gɔaa. Ciɛ riɛk ɛn ɣöö ji̱n mi ti kɛ nhöök raar. Duŋni ɣöö ji̱n mi ŋa̱rä ji̱n kɛ yio̱w ram ɛmi nyothɛ jɛ ɣöö ji̱n mɛn lätdi ɛ buar. Ɛ ruac ɛmɛ ɛ ruac mi go̱r ɣöö dee la̱th rɛy cärädun kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɣöö to̱ bi yɛ ruaacni tin ni a liŋ ɛn gua̱a̱mɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee kɔn diaal tekɛ min cuali gër. Kɛ ɣöö gër ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ku kɔn lɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ.